mwishama Joto nk'ishama tugwanye hoto bajya kiramo muntu twaciye mu ntazi zitandukanye z'igihugu ndetse nko dufise mu ntazi zose bari kwikira by'amatora bose amaraporo dufise ni gitangaza amatora twabonye no munsi mu 2022 n'amatora tokena yandi abene igihugu bose baratuje umenga n'amatora hari kandi nta muntu umwe tugeze tubona aho ndetse n'amaraporo dufise nta numwe ko rahotwa numwe icyatunezeje rero ni kuvuga n'abantu babuze batarose amakarata cyo yitwa carte directeur uno baso uburenganzira bwo gutora bakoresheje icyo yitwa récépissé ndetse n'umuntu afite récépissé yitaye canke carte directeur yemeye gutora mu gihe ari mu gitabo ivyo twabikenguka cyane n'amatora y'igitangaza aho abarundi batora bose bakavyuka gutora atankoho bose batuje bavuye aho twaciye hose twashe usanga basangira agacupa bicanye hamwe nabonye ni intambwe shasha muri cyo tubona demokarasi shasha aho dushimira nyenshi umukuru w'igihugu Valens Ndayishimiye kuko ku ntwaro zose zabe mu Burundi kuri babaye ni ku ntwaro Valens Ndayishimiye tubonye amatora abaho atamuntu afungwa atahohoterwa atawunyuruzwa atawufungwa byo tubishimira umukuru w'igihugu cy'u Burundi na iri jambo atanze itariki 9 kwezi kwa 5 yugurura imyamazo twabonye bose bavyubahirije rero nukuri abarundi bavande bafata munda kuko turabona yuko ubundi bwe kuja mu intambwe yambona ashoboka kuko byangenze neza cyane nkari Joto cyukuri twabonye twegerete twabona abantu baza bafise uturécépissé mugada afise amakarte directeur mu gihe batayarose mugi cyatushimishije twashimye cyane kubona bace batora bagaburenganzira utora tangorane cyo tugishimira seni n'inzego z'igihugu tuba dushima mu cyane w'intwa hagati mu gihugu nabivuze cyo twifatanya n'icyo mu gihugu nabivuze cyane ku mundi wese yishira kizana akaburenganzira cyakabiri naco dushima twabonye mpase gutora hari abantu usanga bafise carte récépissé cyo badafise karata nimwe babitaye mugabo kasobanditse baratora cyaro twashimye twabonye umutekano wose bimwe twatwitwa ngo imigambwe y'umugambi w'ubutegetsi opposition cy'imigambi itandukanye bagwana bakubita ingumu twatwumva cyambere ngo imbona kwezi gwana n'ivyuma vy'indege abapro n'abapionnier ntabwo twabonye no munsi abarundi bere ku kivi twaciye hirya no hino mu gihugu ndetse n'abaduserukira mu ntazi zarukanye zitanu z'igihugu amakomine amazone amakuru dufise bose ntangwana bafise byose no kuvuga nitubonye cyo tuvuga umunsi twabonye ku mbuga ngarabumenyi abavuga yuko hari abantu batore bankiye kubatora cyaye basoma karata muga dufatiye ku baduserukira natwegene turi kuri tele tuzogigu cyose ntabwo twabonye batubwiye yuko ivyo atari byo twe tubura kuri zose si muga icyo twashinje muri Joto no munsi yezina itariki 5 kwezi kwa 6 mu mwaka wa 2025 twavuze ati tuzokora amatora ku rubuga tuzokosiva ku rubuga kuko bivanye n'ivyo tubona nuko nta muntu numwe twabonye yatsikarata n'amaraporo dufise nta numwe kandi kitwa gitangaje naco kitugeze tubona abantu bafise nk'amakarata 10 baza guta mu masanduku nko twavyumvise yuko ari abantu bari kubashira amakarata menshi mu masanduku bakarundayo ntave twabonye muvise kwabonye ku rubuga mu bisanzwe mu maja mu make nk'abari ku rubuga twe turi arico turigenga amatora na ya mbere tugisubiyemo yagenze neza ko nta muntu yahotewe nta muntu yatorewe ndetse nta muntu yasikarata canke n'abatazirose batoye ngo bashoye ngo guca bakamakarata sivyo navyo twabonye ivyo navyo twemera kuko abantu bacu abakozi bacu hirya no hino ntavyo bigeze babona navyo gushinga bitari byo ahubwo cyaduteye akama Barundi